Ur yelli ara. Uɣal-d ayefki. Voilà. Tazrem s aqerru, ad nuɣal ar le bédouinisme, ulac ugur. Ma yeɣli-yak yizi ɣer daxel lkas. Izi yettnemḍaren ɣef yiẓẓan. Ma yella yeɣli-yak ɣer daxel lkas, tu fais quoi? Oui, ad neɣleɣ kullec nekkini. I Muḥemmed? Muḥemmed ad t-yebbeɣ daxel, ad t-id-yekkes, ad t-isew. Ayen? Voilà. Parce que yeqqar yesɛa yiwen n yifer yelha, wayeḍ ur yelhi ara. Ma yella di sin i tucin, winna ad yuɣal neutre. Ayen yelhan ad ineɣ ayen ur nelhi ara. Ad yuɣal am akken ur yekcim ara yizi ɣer lkas-nni, xas tettwaliḍ yekcem. Ma yebbeɣ-it kan ad yuɣal ur yekcim ara. Ad yuɣal yeffeɣ. Tfehmeḍ amek ay iga? Atan ihi nuɣal-d ar le bédouinisme, ma bɣiɣ ad skemmleɣ awal. Acu kan, ugad deg akk i d-yekkren ar Kabylistan mi yessexdam awal-agi, bédouin. Bédouin, neẓra, nekkni imi fessus wallaɣ-nneɣ, neẓra Kabylistan amek i t-id-yeqqar. Et puis c'est tout, seg wasmi t-id-yenna ass amenzu, i nefhem d acu yebɣa ad d-yini. Acu, ẓriɣ yiwet tɣawsa, et puis c'est tout, Kabylistan yessen acu mi qqaren un bédouin. Il a du respect pour un bédouin. Alors, nekkni seg wigad-agi kumi fessus wallaɣ, asmi d-yenna Kabylistan bédouin, bédouin, ma s-d-ittales yal tikkelt, nefhem-it s waṭas. Ma d wigad-agi as-d-isnekkaren d ixṣimen, am akken rran iman-nsen, am akken ur fhimen ara, awi-d kan i wakken ad d-inin, non. Nekkni nefhem amek d, c'est quoi un bédouin, on a du respect pour un bédouin, u mačči d lɛib, nitni i yellan d les bédouins, ulac ugur, acu, 2024, yiwen, d ataf d aqbayli, ay yettxemmim s ixemmimen n Qurayc, amek tebɣiḍ ad as-tsemmiḍ? Eg-t-as isem, ma yella ur ken-neɛǧib ara bédouin-agi, eg-t-as isem s teqbaylit. Acu, ilaq ad yeqqen aqbayli n 2024 yettxemmimen akken i ttxemmim Qurayc. Di le 7e siècle, eg-t-as isem s teqbaylit, i wakken ad nwet ad nɛeddi. Nekk bu yecban, ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed, ttmeslayeɣ ɣef tineslemt, mmaleɣ-d i Iqbayliyen acu yellan daxel tineslemt, mmaleɣ-asen-d s amek, s wacu, leddiɣ-d tiktabin d ayen akk teẓram. Axaṭer d nitni i yesɛan tiktabin, semman-as Ummahat el-Kutub, d ṣṣiḥaḥ, d ayen yettwabdren s tidet ɣef Muḥemmed. Nekkni aql-aɣ ad neqqar d acu yuran fell-as, tidet-agi yuran ɣef Muḥemmed, nekkni s Yiqbayliyen, nekk i bu yecban d acu ay ufiɣ, ufiɣ siwa asekkak, siwa lɛar. Ur zmireɣ ara ad amneɣ belli Muḥemmed yella kra yellan tarebbanit dinna, ulac tarebbanit. Yexdem lebɣi-s ɣer tazwara, d bu lebɣi, siwa ayen n diri i yexdem, axaṭer d bu lebɣi. Tura ass-agi, ad nettmeslay ɣef Muḥemmed, a wi d-yufan s kra n win iḥercen, s kra n tin iḥercen, ad tmeslay s uberkan ɣef ucebḥan. Ma yella d Muḥemmed-nni, ucbiḥ amecṭuḥ, abaḥan, i izedɣen deg uqerray-nwen, winna, anef-as, kkes-it-id seg uqerru-k, anef-as kan deg uqerru n jida-k. Axaṭer jida-k ula d as-tenniḍ, 75 iseggasen, 80 iseggasen, iqfel useksut, rufiɛ lqalam. Ma yella d keččini, kečč yeɣran, tɛeddaḍ si tseddawit, teẓriḍ anwa i d Muḥemmed, ass-agi ad neldi tiktabin. Acu d-iqqimen din? Anida twalaḍ d ayen yelhan di Muḥemmed? A bac plus 5? Twalaḍ d ayen yelhan di tineslemt? Ulac, acimi? Axaṭer 4 iseggasen ayagi bu yecban kan ssutureɣ ad d-yali yineslem, ay d-yebder acka yexdem Muḥemmed n wayen yelhan, acka d-yewwi Muḥemmed d netta i d amenzu, yewwi-t-id yelha, ass-agi ad t-nessexdam. Acu? Wakka yesfaydin s wayagi d-yewwi Muḥemmed. Ulac wi yesfaydin. Ass-agi, mi ara twaliḍ timura n yinselmen i yessexdamen tineslemt, i yumnen s Muḥemmed, ad sen-yeṭṭef afus ɣer lǧennet, d abaxix. D ineggura. Yerna zgiɣ qqareɣ-t-id, ad ten-tezzuɣur ddunit, am win izzuɣuren lefrisa. Xuḍi les richesses, sɛan les richesses. Lpitrul, d wadi, d wadi, les hydrocarbures, d ddheb, d lfeṭṭa. Acu? Ḥnunfen. 14 leqrun ay aǧaf ddin Ṛebbi, i sɛan taktabt n Ṛebbi. 2024, 2024, wi iḥnunfen d inselmen. Timura-nneɣ ad tfuḥut. Timura-nneɣ ad tfuḥut. Lɛeqliya ulac, ddɣel, tukerḍa, sstut. Atan wacu yellan, anida, acu kan d-yewwi tineslemt-agi n wayen yelhan. Mi ara twaliḍ la société, acu yellan daxel la société, c'est pourri. Yerna, meɛdurit msakit, acimi? Axaṭer aɣerbaz-nni uɣur ay nettak arraw-nneɣ, dinna ay ten-kkaten, qqaren-as s teqbaylit tiyita n ddbeɣ. Tiyita n ddbeɣ, akka i s-qqaren s teqbaylit. 6 iseggasen ad ttɛeggiben arrac imecṭaḥ. Mi yewweḍ uqbayli 6 iseggasen, Yerna tura han twalam zik, ur teqqim ara di 2-6 iseggasen, tura 3-4 iseggasen, bdan-ten s les injections, ad sen-ttaken abiberu n tineslemt. D acu ara d-nnulfu? D acu ara d-ig gar akka d 10 iseggasen, 20 iseggasen, d acu? Acu n tmusni-agi d-yewwi Muḥemmed ur tt-nessin ara, ur tt-ssin ara wiyaḍ? Ass-agi nenfel s axxam n tidet, ilaq ad d-nini acu yellan, acu nufa daxel. Ur ttwakellexet ara, c'est des bac plus 5 teɣram, c'est des docteurs, tesɛam akk des licences, kul yiwen uɣur yessaweḍ s leqraya s tmusni-ines. Beggnet-d, kkret-d ay Iqbayliyen ad d-tinim belli tineslemt-agi ulac ayen yelhan daxel, d kenwi ara t-id-yinin, d kenwi ara yinin i yimawlan-nwen, d kenwi ara yinin i leḥbab-nwen, d kenwi i yeɣran. Fell-awen i d-yewwi ad temmeslayem, ad tinim belli teḍrura teqbaylit. Teḍrura teqbaylit seg wass amenzu, imi arraw-nneɣ d taɛerbubt i asen-sseɣrayen, dɣa s lalmayit, d ɛadab lqabr. Atan ubaxix. Anida tella teqbaylit? Ulac. Anida yella umur-nneɣ? Ulac. Anida wayla-nneɣ? Ulac, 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 ulac. Ad nteddu comme des épouvantails. Ansi i d aɣ-d-ikka yakk wayagi? Si tineslemt. Wissen ayen. Yerna kunwi teɣram les bac plus 5, bac plus 6, teẓram acu d-yenna Spinoza. Nekk aql-i ur ɣriɣ ara, cwiṭ kan ay ɣriɣ, asmi ɣriɣ Spinoza, yemmeslay-d ɣef Rebbi, limer yella Rebbi, limer i d-yemmeslay Rebbi, limer i d-iceggeɛ Rebbi taktabt. Acu ara d-ternuḍ, ha? Acu ara d-ternuḍ seg wayen akken i d-yenna Spinoza? Iweṣṣef-itt-id, yura-yawen-d tabrat, yenna-yawen-d atan. Teɣram neɣ ur teɣram ara tabrat n Spinoza? Yenna-yawen-d limer yella Rebbi, ixxamen-agi ad as-tbennum, ur yewwi ara, mačči dinna i yella. Rebbi atan deg wallen n ṣṣebyan n llufan. Rebbi atan deg wallen n yemma-k, umeddakel-ik, tmeddakelt-ik. Rebbi atan deg wallen n wigad meẓẓiyen. Rebbi ma tebɣiḍ ad s-tesleḍ ad yettmeslay, atan di tregwa, atan deg iɣeẓran, atan di ṣṣut iɣersiwen i yefrax. Yerna yenna Spinoza, limer di d-yemmeslay d ṣṣeḥ Rebbi, tili ad awen-d-yini, amḥemmalet, amḥemmalet, kkset urfan, kkset urrif, kkset ugur, ha? Idiret, snulfut-d ayen yelhan. D ayen ur sṭuqquteɣ ara awal, surfet-iyi. Tanemmirt, a Mass Agawa, acu kan d-smektiɣ, ma kan nehder f lbidwinizm, ulac taneqqiṭ ad tɛeddu d-nettak ara ttbut, amek i tella di tmeslemt. Ça veut dire d acu ɣ-d-yetransportin winat-agi, lbidwinizm-agi n timeslemt. Ma nenna-d le bédouin yettsennid ɣer win iǧehden, ad naf imselmen, غلبت الروم في أدنى الأرض. Senden ɣer les Romains am akken ur zmiren ara, ur ǧhiden ara, ḥeznen am akken ttwaɣelben les Romains. C'est pour ça ad d-yeqqar, وهم من بعد غلبهم سيغلبون. Am akken ad d-yeqqar, وجنتهم السيوف. Muḥemmed ad sen-yeqqar, جعل رزقي تحت ظل رمحي. D Muḥemmed ad sen-yeqqaren, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدوكم وعدو الله وعدوكم. Parce que le bédouin-agi i sxedmen yimselmen, wagi ad sen-yeqqaren belli حصونهم ظهور خيلهم. Lḥiṣn-nsen d aɛawdiw-nsen. Yessexdamen di terwla, ma yeǧhed uɛdaw, ad ssexdamen-t i ddḥis yakk d lɣazw, ma ẓran aɛdaw, belli ur yeǧhid ara, wagi ad t-id-naf diɣen di tmeslemt. Tura, mi d-newweḍ taneqqiṭ-agi n lansab u laḥsab, d Muḥemmed s timmad-is, amek i ɣ-t-id-zzin, zzin-aɣ-t-id nnasab ccarif li Rasul. D acu ad d-naf daxel? Lukan ad nɣer di lḥadit-agi, d acu ad d-naf? وأما أنسابها وأحسابها فليست أمة من الأمم إلا وقد جهلت آباءها وأصولها وكثيرا من أولها. As-yeqqar ulac lǧens gar leǧnas, ur nettu ara imawlan-ines akked lejdud-ines. Ḥaca nekkni kan i yeṭṭfen deg-sen. Ddalil ɣef wayagi di tmeslemt, ula d Muḥemmed jebden-d lejdud-ines, Bnu Kilab, Bnu Ḥamir, d winat, ḥalmi ssawḍen ɣer Ibrahim. Ça veut dire, le bédouinisme yakk ad t-id-nettaf akka, le bédouin ad yessefhem iman-is di lḥadit-agi, d acu-t le bédouinisme i d-nettaf di tmeslemt, diɣen d timeslemt i ɣ-d-yeǧǧan lḥadit-agi, xas yeḍra avant Muḥemmed, yeḍra qbel ma ad yuɣal Muḥemmed d nnabi. Acuɣer i teddmen yimselmen rran-tt d lḥadit wagi? Parce que yuwafiq lislam. Ihi, le bédouinisme akked lislam d yiwen. D lislam i ɣ-d-transportin le bédouinisme. Même ma s-yeqqar nekni ad nesqerrem iberdan s ssayf. Amek i t-id-yenna wagin? إذ غيرها من الأمم إنما عزها الحجارة والطين وجزائر البحور. D acu i yebɣa ad d-yini dagin? عزها الحجارة للبناء والطين للغراسة, i wuẓu, وجزائر البحور للصيد. Wiyaḍ dagin ad sseqdacen, nekni d acu ad nesseqdac? جنتهم السيوف وعدتهم الصبر. Ma ad xedmen wigin ad qedcen, nekni ad nawi ssif ad sen-nekkes ayla-nsen, ad ten-nečč. D wagi d le bédouinisme. Tura mi d-newweḍ point-agi n lansab, belli le bédouin ad yettader kan zik-ines, ad yettader jeddi-s d imawlan-ines. Diɣen ad yemḥu ayla n wiyaḍ i wakken ad yuɣal am akken d nettan i yesɛan aẓar, wiyaḍ ur sɛin ara aẓar. I wakken kan ad yettwifham amek ixeddem le bédouin, ad k-yewwet amezruy-inek i wakken ad d-yeǧǧ ayla-s. Ayla-s-nni ameɛfun, yerna ayen i d-yenna le bédouin-agi yeṣfa mliḥ maḍi, a s-yeqqar, nekni ulac win ay iḍemɛen deg-neɣ, parce que d ulac nitni. A s-yeqqar, nekni ur nesɛi ara acu ad tḍemɛeḍ deg-neɣ. Ulac win aɣ-d-itebɛen, parce que ulac s acu nesɛa. Ddalil ɣef temsalt-agi, daxel lḥadit-agi, لم يطمع فيهم طامع, les bédouins, لم يطمع فيهم طامع ولم ينلهم نائل. Ma tessutreḍ ur d-tettafeḍ ara, ur d-tettawiḍ ara. Ma tṭemɛeḍ deg-s, ulac d acu ad tṭemɛeḍ, ur yesɛi ara. Ha-t-an le bédouin d acu-t. Ad s-nerr awal i gma-tneɣ Amin, ad nessali d asawen ɣer watmaten-nneɣ. Bon, nekkini friɣ-tt seg-i, nniɣ-awen-d le bédouinisme d ajrad. Ajrad, il s'accapare de tout. Ad k-yemḥu d acu telliḍ. Il profite, et c'est un opportuniste et tout. Donc, nekkni, le bédouinisme yekcem-d tamurt-nneɣ ɣer tmetti taqbaylit. Donc, il s'accapare de tout, de notre culture, même de notre poésie, de notre philosophie, de tout, de tout, de tout. Ssekcamen le bédouinisme partout. Di tesdawit, di lemtul-nneɣ, di le comportement-nneɣ, di lɛadat-nneɣ, kullec, kullec yekcem deg-s le bédouinisme. Donc, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Nekkini, seg dinna, kecmeɣ-d di lemtul, anda k-inin, ili-k am tzizwit, anda yella lxir tewweḍ-it, yuɣal ad k-iǧǧal Ṛebbi d tizizwit, anda yella lxir. C'est-à-dire, kecmen, ils s'immiscent pas que sur le terrain, même dans la poésie, dans la philosophie, dans le comportement et tout. Ass-agi, ma tafeḍ di tudrin, di tmurt-nneɣ, ad yili, c'est-à-dire, tella taksiwt taqbaylit, ad d-yas yiwen au travers lǧameɛ, il va promulguer, propager, répandre le djilbab, le hijab, une autre tenue que la tenue qu'a connue notre tradition, c'est du bédouinisme. C'est-à-dire, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mačči d imdanen qui viennent pour s'intégrer. Tura nekkni aql-aɣ di lɣerba, par exemple, ad d-taseḍ ɣer lɣerba. Tu t'intègres dans la société. Tu t'intègres, ma yella tewwiḍ-asen-d lḥaǧa d tajdidt, voilà, tu la proposes. Tu la proposes avec tes arguments, avec une éducation, avec tout ce que tu veux. D acu kan, le bédouinisme di tmurt-nneɣ xaṭi. Ad d-yas, ad d-yaweḍ am ujrad, ad k-yini, ayen akken tellam diri-t. Mačči d laṣel-nwen wannect-agi, mačči d abrid wannect-agi, mačči d ayen yelhan wannect-agi. Donc, on va te supprimer tout ce que tu es, ad k-nekkes akk iẓuran-ik, ad k-nselḥu, on va te manipuler à leur façon. C'est ça du bédouinisme. Di tmurt yeqwa wannect-agi. Tura nekkini seg dinna, mi d-udreɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, Bouizri, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui utilise taqbaylit-nni aɣ-d-ǧǧan yimezwura, yessexdam-itt pour un intérêt du bédouinisme, pour semer du bédouinisme di tmetti taqbaylit. Yeqwa wannect-agi di tmurt-nneɣ. Ad tafeḍ di lakul, deg uɣerbaz, amek i k-yenna Ugawa. Deg uɣerbaz ad tkecmeḍ, ad tkemmaṣiḍ s le bédouinisme. C'est pas une école anda ad tafeḍ quelque chose qui va nourrir ton cerveau. C'est quelque chose anda on va nourrir ta foi. On va geler ton cerveau pour nourrir ta foi. On va te rendre comme un zombie. Ad tuɣaleḍ comme un zombie. Donc ça, c'est un fait sociétal i iḍerrun di tmurt. Ass-agi, ma d-nehder ɣef le bédouinisme, il y a trois bédouinismes. Il y a le bédouinisme ancien, ikcem di teqbaylit-nneɣ, di tmrabeḍt et tout, et cetera. Di lemtul, di lɛadat, di les traditions. Mais ass-agi, depuis quelques années, ikcem-aɣ-d l'autre bédouinisme. Ikcem-d le bédouinisme salafiste. النقل أولى من العقل. La raison, isem-is, la lettre prime sur la raison. Ça veut dire, ayen i d-yenna leflani, lḥadit, Lqur'an, et cetera, yenna-d leflani, t'as aucune discussion là-dessus. Ikcem-d l'autre bédouinisme, c'est l'islam politique. L'islam politique, ikcem, c'est les fréristes, kecmen, ils ont occupé toutes les institutions actuelles di tmurt. Di tesdawit, di la justice, dans tous les secteurs, ad tafeḍ llan, même dans les associations. Sexdamen ccɣel, ttcebbiḥen lɛar, ttcebbiḥen lɛar, ttcebbiḥen d imdanen i ttcebbiḥen lɛar s imeslayen-nneɣ nekkni, sexdamen imeslayen-nneɣ nekkni, taqbaylit-nneɣ nekkni, bakken ad cebḥen. Tanemmirt, i wakken ur d-nessekfal ara kullec, parce que ma teskefleḍ kullec, ad ruḥent tektiwin i wiyaḍ. Ad nzuzer awal yiwen yiwen, tanemmirt-inek s tussda. Tura, ma nuɣal ɣer temsalt-nni n zgelli, yezmer ur tessineḍ amek ad tessefhmeḍ, sinon nekkni ur nessin ara amek ad k-id-nefhem. D wagi kan i d ugur, c'est un malentendu, iɛedda et c'est bon. Gma-tneɣ Kabilistan, nessaweḍ tura taneqqiṭ, leḥsab u lansab. Leḥsab u lansab-agi, asenṭeḍ n yiman ɣer ubabat, yakk d lǧid imezwura. Le bédouin yessexdam-it mliḥ deg yiman-is, yettagi-t deg wiyaḍ, yugi-t même ad ten-yeqbel belli yesɛa-t wiyaḍ, la preuve, d ayagi i d-nufa di lḥadit-agi i d-nniɣ tura. Diɣen, ayen nwala nekkni s wallen-nneɣ. Nwala belli même ma yesɛa-t wayeḍ ad bɣun ad s-t-kksen nitni. La preuve, ma nwali tamurt taqbaylit, bɣan ad ɣ-kksen amezruy-nneɣ, kksen-aɣ Dihya, kksen-aɣ Aksel, kksen-aɣ Mastenbal, kksen-aɣ Yugurten, kksen-aɣ Mass-nsen, et cetera. Tfehmeḍ amek? Ad nessefti kan awal di tneqqiṭ-agi, parce que ayen akken i d-uddareɣ, ur nettɛawad ara srid si tazwara-s. Ayen i d-uddareɣ d asmekti kan d acu i iɛeddan, tura aql-aɣ di tneqqiṭ-agi, leḥsab u lansab. Ɣur-k awal, Kabilistan. Tanemmirt a yibki. D tidet, yekkes-asen Muḥemmed nnasab ɣer lejdud-nsen. D acu kan, seg wasmi yemmut Muḥemmed, plusieurs années après, neɣ même quelques siècles après, rran-t-id. Rran-t-id d acu? Nnasab-nni rran-t kan n tneslemt. Uqbel tineslemt, c'est interdit ad txedmeḍ nnasab-inek, mais ɣer tneslemt tzemreḍ. Tura, par exemple, puisque aṭas n les siècles, tzemreḍ ad tsemmiḍ les générations. Muḥemmed ben Ali ben Saɛid ben Muxayyer ben Ǧamɛa ben et cetera, et cetera. Ddu akken tebɣiḍ ɣer deffir deg nnasab-inek, toujours ad ten-id-tafeḍ d inselmen. Tfehmeḍ? D'ailleurs, Leqbayel, par exemple, asmi d-yekcem le bédouinisme, kif kif, il leur a interdit ad semmin ɣef ismawen n lejdud-nsen. Asmi d-kecmen, ur tettafeḍ ara, par exemple, Yugurten n Mass-nsen. Ur tettafeḍ ara. Mais asmi lḥan les siècles ɣer zdat, ad tafeḍ Ḥmed n Muḥend n Saɛid n Ɛmer. Tfehmeḍ? Nnasab asmi, quand il n'arrange pas les bédouins, kksen-t. Mais quand, asmi d-yewweḍ lweqt anga ddan deg les générations, ɛelmen belli les générations yakk d tinselmin, donc tzemreḍ ad txedmeḍ nnasab-inek. L'essentiel ad yeqqim d tineslemt. Awal ɣer-wen. Tanemmirt, Mass Kabilistan. Oui. Ilaq ad tsenṭeḍ. Tura, imi tuɣaleḍ d imeslem kan, ad tuɣaleḍ d keččin mmi-s n wayeḍ, mmi-s n wayeḍ, mmi-s n wayeḍ, mmi-s n wayeḍ. D acu tettalaseḍ ad tdipasiḍ Muḥemmed Rasulullah? Ma tessawḍeḍ 14 siècle, kullec interdit, ad d-yekcem lḥadit ad d-yeqqaren: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه بهن أبيه ولا تكنوا. Lmeɛna n هن أبيه s teqbaylit-nneɣ abbuc n baba-s, skercwet-as abbuc n baba-s. D wagi i d lmeɛna. Ɣur-k awal a gma, gma-tneɣ, ur ikmil ara. Karim, Karim, ad d-yini Omi, c'est bon. Voilà. Ur njehel, ur neqqar amin. Ur ẓriɣ ara ma yella Karim ay yeǧǧa ad d-iniɣ ameslay kan d ameẓyan. Atan yessusem gma-tneɣ Om, tura ma yella Atan yessusem kan. Ah, vas-y, vas-y. Tanemmirt a Karim. Azul a Yibki, azul i kra yellan di srid agi. Nekkini, a Yibki, uliɣ-d vraiment bac akken pour intervenir et donner mon avis akkagi rapidement sur le titre-agi yuran ɣef srid-ik. Ma tessurfeḍ-iyi. Donc, le bédouinisme, vraiment à l'échelle individuelle, au jour d'aujourd'hui, en 2024. Vraiment, ad mmeslayeɣ kan ɣef ccɣel-agi, parce que sliɣ-awen-d zgelli temmeslayem-d d'un point de vue historique, idéologique. Nekk bɣiɣ vraiment ad fkeɣ kan une petite intervention à l'échelle individuelle, aseggas-agi, en 2024, ɣef wayen yeɛnan le bédouinisme, uɣur nsell-as ar Kabylistan depuis un bon moment tura, seg imi d-leḥqeɣ ar TikTok. Selleɣ-as i Kabylistan, le bédouinisme, le bédouinisme, le bédouinisme. Ass-agi, atan iqwa-d wawal fell-as, d ayen izaden. C'est vraiment une très bonne chose. Imi nessekfel-it-id bac ad t-id-nessefhem, axaṭer aṭas, je pense, aṭas ur t-fhimen ara, et c'est une très, très bonne chose de l'expliquer aujourd'hui, chacun de nous donne son avis par rapport à ça. Alors donc, nekkini à l'échelle individuelle, c'est une, comment dire, c'est un état d'esprit, c'est une manière de vivre. Et cet état d'esprit, cette manière de vivre, bien évidemment, le bédouinisme, le fait de dire c'est du bédouinisme, c'est qu'il boutit si tineslemt. Tineslemt, c'est des codes, c'est des lois, c'est des codes, c'est un code de vie. Ama vestimentaire, ama comportemental vis-à-vis des autres, et cetera. Donc, le bédouinisme-agi, yewwi-t-id si tineslemt. Pourquoi? Acuɣer i d-neqqar d le bédouinisme? C'est parce que le livre-agi-nsen n tineslemt, uran-t au 7e siècle, et il n'a pas été changé, il n'a pas été réformé. Donc, ma teddmeḍ seg-s, forcément, teddmeḍ si le 7e siècle. Tfehmeḍ? Donc, si tu adoptes le mode de vie i k-d-iqqar Lqur'an, i k-d-teqqar tineslemt, forcément, tu te, comment dire, ad teddmeḍ si le 7e siècle. Voilà. Donc, aseggas-agi, illa le bédouin light, illa le bédouin aquran, illa le bédouin uḍrig. D anwi d le bédouin light? D wagi ur d-nniɣ akkagi, yettaddam-d si tineslemt i wakken ad yidir, c'est-à-dire akken i k-d-inna, akken i ɣ-d-inna gma-tneɣ Agawa, ma yeɣli-yak yizi ar daxel n lkas. Ma teswiḍ, keččini teswiḍ s yizi-nni, tu es un bédouin parce que tu as écouté un livre du 7e siècle. Un bédouin light. Mais ma d i yella, nekkini yeɣli-yi yizi ar daxel n lkas. Tḥettmeḍ-iyi ad t-sweɣ. Parce que yura di tineslemt, winna c'est un bédouin aquran. C'est un bédouin uḍrig. Et c'est là le problème, tout le problème aujourd'hui, en 2024. Xaṭer yiwen yebɣan ad yidir akken yebɣa, ad yers ajellab, neɣ ad isew lkas anda yeɣli yizi, neɣ ad yekcem à les toilettes s la gauche au lieu de la droite, neɣ ad yečč s la droite, ad yexdem akken s-yehwa. C'est un bédouin light. Il ne pose pas vraiment de problème, j'ai envie de dire. Mais anda tewɛer, anda ça pose problème, c'est quand il t'impose son bédouinisme. Winna, c'est un bédouin qui dérange et qui est dangereux. Ad ters tmeṭṭut, je sais pas, nekkini, akken s-ihwa, ad ters mini, neɣ ad teffeɣ, ad teṭṭef afus i wergaz-is, neɣ et cetera. Ad nadin ad tt-nɣen. Wagi, c'est le comportement bédouin qu'il faut combattre. Et c'est là où il faut appuyer, je pense, aujourd'hui, c'est le fait que il ne s'occupe pas forcément que de sa vie, il va s'occuper de la vie des autres. Il va s'immiscer dans ton intimité, dans ta vie personnelle, dans ta liberté, ad k-d-yini amek ad tidireḍ, u yerna ad k-d-yini ad tidireḍ am lbidwan. C'est d wagi d aproblème-nneɣ ass-agi. Ma yella d lbidwan yebɣa ad isew lkas bu lbaɛir, neɣ ad isew lkas yesɛan izi, neɣ iẓẓan, neɣ ayen i s-ihwan, ça c'est la liberté de chacun. Mkul yiwen ad yidir akken iḥemmel. On aimerait bien ad nessaweḍ nekkni s Leqbayel ar wass deg mkul yiwen ad iɛass kan akerṣun-is, ad yidir akken yebɣa. Ma d tudert n wemdan nniḍen, ad tt-yeǧǧ tranquille, ad t-yettqadar, i wakken ad tili talwit. Tanemmirt-nwen s tussda, iḍ ameggaz fell-awen. Tanemmirt a gma, ur njehlu ad neqqar amin. Yella yiwen ilaq ad s-rreɣ dagi. Malik Kamal ad yeqqar, il faut voir les musulmans de l'Andalousie avant de parler. Les musulmans de l'Andalousie avant de parler. Ma ten-nwali, mazal ur uɣalen ara les bédouins. Et heureusement, ssufɣen imselmen uqbel ad uɣalen les bédouins. Mais wigad i mazal imiren ur uɣalen ara les bédouins, d Imaziɣen, Imaziɣen n tura, ikcem mliḥ lbidwinisme gar-asen, fagina nehder tura. Nehder f les bédouins, ad neqqim kan di l'Orient, neɣ winat, ccerq, winat asamar alemmas. Tura, ma ad nkemmel awal, parce que ilaq ad ihder gma-tneɣ l'homme. Ubeɛd ad kemmleɣ awal i yellan di lḥadit-agi, kečč qqim kan ad tsemḥseḍ, a Malik, yak d wigi i yessulen iman-nsen s tineslemt-nsen. Tura ad d-afen belli le bédouinisme égale l'islam. Parce que l'islam ixemmes leqwanen i lbidwinisme, yerra-t obligatoire ɣef wiyaḍ maḍi. Ɣur-k awal, a gma-tneɣ l'homme. Karim, Karim, awal i kečči, ma ur d-telliḍ ara. D acu kan, surfet-iyi ad adreɣ. Karim, voilà, Karim. A Karim. Karim. Awal ɣur-k, a Karim, ma yella ad tselleḍ. Ad wen-iniɣ, ihi, uqbel ad d-yuɣal Karim, ad wen-iniɣ akk iḍ ameggaz, les bédouins, ṣaḥa sḥur-nsen, wid ara yeččen s tezmert-nsen, ṣaḥa lbidwinizm-nwen yakk akken ma tellam, akken ma tellam. Tanemmirt, a Kabilistan, afud igerrzen i keččini. Lbidwinizm-agi. Tura, par exemple, deg ṣṣbeḥ ttwalaɣ yiwen n message deg le chat, c'est important. Et qui yeqqar les femmes kabyles sont voilées. Ben non, c'est pas les femmes kabyles qui se voilent. C'est les hommes kabyles qui se bidouinisent. Comme tu dis direct, hein. Ma yella deg uxxam llant lxalat voilint, c'est parce que irgazen-nsen, irgazen deg uxxam-nni uɣalen d les bédouins. C'est tout. Wa d Ṛebbi n les bédouins. Donc, d tirugza i iɣaben, argaz-nni, il s'est transformé en bédouin. C'est pour ça tameṭṭut tvoili. C'est tout. Je sais pas pourquoi les femmes, les femmes, les femmes. Non, c'est pas les femmes qui se voilent. D irgazen i yettuɣalen d les bédouins, ttarran lxalat ttvoilint. C'est tout. Dans n'importe quelle maison, ma tella tmeṭṭut, au jour d'aujourd'hui, au 21e siècle, ma teqqarem-d yiwet 40 sna, 50 sna, d tamɣart, ça, on s'en fout. Mais ma yella yiwen yuɣ tameṭṭut, yesɛa 30 sna, 40 sna, yuɣ tameṭṭut yevwali, parce que dayen, netta d abidwa. Ma yella yelli-s tevwali, d abidwa. Point barre. C'est tout. Mačči d problème, mačči d tameṭṭut-nni, hein, que je vous le dis direct. Problème d argaz-nni i yebidwinizin, i yuɣalen d abidwa. Ay, wacu tettarum kullec ɣef tmeṭṭut? Tameṭṭut, elle subit la loi de l'homme en Kabylie. Donc, d argaz-nni i yuɣalen d abidwa, i truḥ-as tawegza. S teqbaylit qqaren-as truḥ-as tawegza. Truḥ-as tawegza-ines, yuɣal d abidwa. C'est wagi d le signe n lbidwinisme. Ma yella argaz yuɣal d abidwa, donc forcément, soit tameṭṭut-is ad tuɣal s lḥiǧab, neɣ yessi-s ad s-tissels lḥiǧab. Parce que ça y est, c'est vraiment bédouinisé. À titre d'exemple kan. Pas ma tebɣam ad d-nernu, ad d-nernu. Aql-i nettḥessis-awen-d entre-temps. Tanemmirt. Ad d-rnuɣ tura deg wawal i yellan di lḥadit-agi n usexdam n yimselmen, ak-yeqqar, i wakken kan ad d-zziɣ les notes i d-yefka le Bédouin ɣef yiman-is, i wakken ad ẓren mačči nekkni i sen-isemman les Bédouins, mačči nekkni i d-yennan amek gan. D nitni i d-yezzin iman-nsen amek gan, ça veut dire win yesɛan timsal-agi deg yiman-is d abidouin. Diɣen, amek tineslemt, d nettat i yesxedmen timsal-agi deg yiman-is, ça veut dire d lbidwinisme i d-ixedmen tineslemt. Tineslemt, c'est juste kan un ensemble des articles i wakken amdan ad yeqqim à vie d abidouin. Ak-yeqqar: وأما سخاؤها فإن أدناهم رجلا الذي تكون عنده البكرة والناب عليها بلاغه. Yeɛni d argaz, سخاؤها, amuddu-ines. C'est pour ça yuɣal uqbayli abidouin yettak n'importe quoi yella ɣur-s, i wakken ad t-id-cekkren yimdanen. فإن أدناهم, aneggaru deg-sen d argaz i yesɛan nnaqa, soit d lbikr, lbikratu tamecṭuḥt, والناب tameqqrant deg-sent, عليه بلاغها, عليها بلاغه, ça veut dire obligé ad tt-yezlu i win akken i s-d-ikecmen d inebgi. في حموله وشعبه وريه فيطرقه الطارق, ça veut dire niqal ad s-yettak ad tečč, ad ikes deg-s, ad tsew, d win ad yessenqas lqut i yiman-is, ad s-t-yefk i nettat. Finalement, ma d-iruḥ ɣur-s win ad t-yessutren, فيطرقه الطارق, d inebgi, الذي يكتفي بالفلذة ويجتزئ بالشربة فيعقرها له, ad s-tt-yezlu. Ça veut dire, ma tiliḍ d abidouin, ad k-id-iruḥ inebgi, yezmer ad s-tefkeḍ ayen ɣlayen ɣur-k. ويرضى أن يخرج عن دنياه كلها فيما يكسبه حسن الأحدوثة وطيب الذكر. Ayagi merra acu i t-yexdem? لحسن الأحدوثة. I wakken ad teḍru bien, ad yefreḥ, parce que d tasebba i wakken ad yessefreḥ iman-is ula d netta. وطيب الذكر, i wakken ad t-id-ttaddren yimdanen, ha-t-an acu yexdem flan, d ayen akken ɛzizen yezla-t yefka-t i yinebgi. Ça veut dire, yella mliḥ zzux di temsalt-agi n wagin iḥerrem-it Muḥemmed, yefka-yasen-id ṣṣadaqa, yessexdem-asen ṣṣadaqa, mais acuɣer Muḥemmed ur yeqbil ara lbidwinisme-agi i d-yufa, ad sen-yeqqar non, teṭṭifem di tmetti tamezwarut, c'est pour ça yejbed-asen tamrart ḥalmi d Brahim, ad sen-yeqqar nekkni nekka-d si Brahim, ihi ilaq ad nuɣal deffir, ur nxeddem ara timsal-agi, ad nḍur iman-nneɣ. C'est juste kan ad tefkeḍ ciṭuḥ deg wayen tesɛiḍ. وأما حكمة ألسنتهم فإن الله تعالى أعطاهم في أشعارهم ورونق كلامهم وحسنه ووزنه وقوافيه، مع معرفتهم بالأشياء وضربهم للأمثال وإبلاغهم في الصفات ما ليس لشيء من ألسنة الأجناس. Awal d umerri. Ça veut dire, ruḥen kan deg wawal. Le bédouin, amussnaw iruḥ deg wawal, isefran, yak, d ucebbeḥ n wawal, d winnat. Acuɣer? I wakken ad yexdem tta'tir deg wiyaḍ. Ad t-id-walin belli d amdan yessexdamen tiẓeṭ n wawal. ثم خيلهم أفضل الخيل. Ur ẓriɣ ara amek di la désert i yella أفضل الخيل, yan akk ɣer les bédouins. ونساؤهم أعف النساء. Dagi ad nessefhem, tura nefhem di أعف النساء-agi d acu i d lɛiffa. Lɛiffa d les testicules n tmeṭṭut ɣer imselmen. Yessaweḍ imeslem, neɣ le bédouin, amek yettwali lɛiffa, parce que mi d-truḥ timeslemt, tanalizi lbidwinisme-ines, parce que timeslemt tban di le monde bédouin. Imi tanalizi, tufa عفة النساء ilaq ad tili kan gar iḍarren-is. C'est pour ça yessaweḍ i wakken ad d-tiniḍ zzina d zzina, ilaq ad twaliḍ lmirwad fi lmukḥala, sinon mačči d zzina. Neɣ tameṭṭut-nni ilaq ad d-tarew, ma ur d-turiw ara ulac zzina. Diɣen, yezmer lḥal ad d-tawiḍ rebɛa inagan, sinon ulac zzina. ولباسهم أفضل اللباس, akka tettwalim أفضل اللباس ɣer les bédouins, ad tewteḍ نصف الساق, nnefṣ n tserwalt, yak d la robe, yak lqullu-nsen, wani kan tacacit-nni ad tt-rren ɣef uqerruy-nsen. Ɣur-sen d wagi d أفضل اللباس. والفضة. Ayen akken ad ttakren, ma ttqramen iberdan, parce que nufa-ten-id ttqramen iberdan, ttergalen iberdan i yimdanen ad sen-ttekksen. Nufa-t-id di tmeslemt, nufa-t-id di les Bédouins, ad ihedder wagi. وحجارة جبالهم الجزع. Lǧazeɛ-agi d yiwen n lxarez, نوع الخرز اليماني. Yesɛa tebrek yakk d ucebḥan, aberkan yakk d ucebḥan. Ssexdamen-t Iyamaniyen-agi, Iyamaniyen dɣa les Bédouins, musnawet temsalt-agi, les Bédouins الأقحاح. ومطاياهم التي لا يبلغ على مثلها سفر ولا يقطع بمثلها بلد قفر. Wigad ay yettbeddilen imekwan. Ulac win yelḥan yif-iten deg winat, di tikli. Ça veut dire le bédouin ur yezmir ad yeqqim deg yiwen n wemkan. Ur yesɛi ara amkan aniga yeqqim, ça veut dire ur yezmir ad yesɛu tamdint, neɣ ad yesɛu taddart, neɣ winat. Le bédouin yettbeddil seg umkan ɣer umkan, dɣa nenna-t-id zgelli am akken ad nehder, am akken ad d-yeqqar wagi, jamais bnan, ur ssexdamen ara nitni aẓru neɣ winat. C'est juste kan, mi ara ufan tamurt zemren ad zedɣen deg-s, ad ruḥen ad nɣen imawlan-ines, ad zedɣen daxel, simmal ad yekfu wayen yellan deg-s, ččan kullec, ad beddlen amkan. Ad ḥebseɣ di tenqiḍt-agi, ad nuɣal gma-tneɣ Agawa. Tanemmirt Yifki, ad awen-iniɣ akk tanemmirt ula d nekk, ɛyiɣ ḥad steɛfuɣ. Acu kan, ẓriɣ yiwet n lḥaǧa, ayagi kan nettmeslay ass-agi, ad yefti i uzekka, siwa lɣella yelhan ara yilin, siwa ṣṣehba yelhan ara yilin. Acimi? Axaṭer iṣaḥ-aɣ-d wawal, nekkni ur d aɣ-terra ara tmara ad neskiddeb, ur d aɣ-d-iṣaḥ ara lekdeb, d tidet ay nettmeslay, ad nettmeslay ɣef Muḥemmed. Wigad akk yebɣan akk ad aɣ-beddlen lewhi, belli on est des extrémistes, belli ceci, cela, non, wagi akk d lekdeb akk-nni. Nekkni ad nettmeslay ɣef Muḥemmed. Ad nettmeslay ɣef Allah, ad nettmeslay ɣef tineslemt. D kunwi, ay inselmen, i d-ibeggsen ɣer-neɣ, i wakken ad tmeslayem fell-aneɣ, i wakken ad tmeslayem ɣef flan akked flan tegga, armi terram Muḥemmed akked Allah deg idis. Acimi? Axaṭer ass-agi iṣaḥ-aɣ-d wawal, ad nettmeslay tidet. Acimi d tidet ay nettmeslay? Axaṭer ur d aɣ-d-iṣaḥ ara lekdeb. Aṭas i teskaddbem kunwi. 14 leqrun d nnefṣ-agi teskiddibem. Nekkni ass-agi ur d aɣ-d-iṣaḥ ara lekdeb. Ad nettmeslay s uberkan ɣef ucebḥan. Yeqfel useksut. Atan wawal ɣer-wen, ssurfet-iyi, ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, ad ken-iḥemmel akk ayen yelhan, Karim, Amin, Ibki, wigad akk i d-isellen, ar tikkelt-nniḍen, lferḥ nniḍen. Tanemmirt i kunwi i d-yessulin. Tanemmirt, ay Agawa, afud igerrzen. Ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, tanemmirt i kunwi. Iḍ ameggaz i kečč, ay Agawa. Tanemmirt. Tanemmirt s tussda. Ad nuɣal gma-tneɣ Amin. Ur ẓriɣ ara ma ad ḥebseɣ asentel di tneqqiḍin-agi, d acu kan bɣiɣ ad d-smektiɣ am akka d-yeqqar: ونساؤهم أعف النساء. D wagi i d-yennan: ونساؤهم أعف النساء, i wakken ad senṭḍeɣ awal. وأما قولك, as-yettarra Kisra: وأما قولك أيها الملك يئدون أولادهم، فإنما يفعله من يفعله منهم بالإناث أنفة من العار وغيرة من الأزواج. Amek syagin? نساؤهم أعف النساء, syagin ttemḍalen tilawin i wakken ad sɛun nnif, ɣef nnif. Ur ttemlalent ara snat-agi, neɣ ala? Mi ad tent-id-tafem deg yiwen lḥadit-agi. D netta i d-yennan: نساؤهم أعف النساء, d netta i yeskiddiben iman-is. Ad d-iqqar belli yessaweḍ le bédouin i wakken ad yettemḍal tilawin kan, l'inat, tiḥdayin, i wakken ad yeqqim nnif-ines, i wakken ur d-yettban ara lɛar-ines i yimdanen. Gma-tneɣ Amin, ɣur-k awal, ad neḥbes di tneqqiḍin-agi i wass-agi. Ad d-yaweḍ wakud nniḍen ad niga. Tura awal d ilelli, yezmer yiwen ad d-yernu sɣur-s d acu yettwali d winat di tneqqiḍin-agi d wayen yebɣa nniḍen. Awal ɣur-k, Amin. D acu ara wen-iniɣ, surfet-iyi déjà di tazwara. Ma yella ccḍeɣ deg wawal, surfet-iyi. Parce que nekkini d yiwen i iḥemmlen taqbaylit. Wi-d ukan taqbaylit-nneɣ ad tennerni. Ad tennerni kan, mačči d les traditions, mačči d wayen i ɣ-d-ǧǧan yimezwura. Awi-d kan ad nessekcem ciṭuḥ, nekkini d yiwen i yettnadin, nekki je suis dans le domaine des mathématiques, je suis à l'étranger, je suis en collaboration akked tesdawit n Mulud Mɛemmri. Bɣiɣ lukan am wass-agi taqbaylit-nneɣ ad tekcem ciṭuḥ di la science, ad nessexdem, ad nemmeslay ɣef les mathématiques s teqbaylit, ad nemmeslay ɣef ṭṭebb s teqbaylit, ad nemmeslay akk ɣef wayen nniḍen akk s teqbaylit. Awi-d ukan ass-agi, nekkini wagi d aɣbel-inu. Ma nniḍen, d acu ara wen-iniɣ, tanemmirt-ik a Yabki ɣef usentel-agi, asentel igerrzen. Tanemmirt i Karim, tanemmirt i Ugawa, tanemmirt i Umaziɣ, tanemmirt i wigi akk i ɣ-d-yettḥessisen akkagi. D ayen igerrzen. On a clarifié pas mal de choses aujourd'hui. Surfet-iyi ma yella ccḍeɣ deg wawal, ad t-id-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen. Awi-d ukan tura akka ad nedduklet ɣef tidet, ɣef wayen yelhan, ɣef teqbaylit surtout, taqbaylit-nneɣ, awi-d ukan amek ad tt-id-neḥyu, amek ad tennerni, d annect-agi ssarameɣ nekkini. Tanemmirt-ik a Yabki, awal-iw ar dagi, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i kečč, Amin, tanemmirt-inek s tussda. Ula d nekkni akken iniɣ semḥeɣ ma ur k-id-nefhim ara deg wayen tebɣiḍ. D acu, akka i ttgen, akka i yetteg wawal gar watmaten, tikwal yiwen ur yettwali ara ayen i yebɣa ad d-yini wayeḍ. D acu, d atmaten, ad neqqim d atmaten. Isental-agi, i wakken kan ad nessaweḍ ad nissin tidet. D wagi i d lebɣi deg-sen. Akina tanemmirt s tussda. Syagi ad nuɣal ɣer gma-tneɣ Karim. Ad d-yini en général acu yettwali, ẓriɣ belli Karim d win mliḥ di sujet-agi, asentel-agi, dɣa ad nessexdam tura. Mazal deg-s aṭas i d-mazal. Yerna bɣiɣ ad tent-id-addareɣ, d ayen yelhan mliḥ i wakka ad t-id-nini. À chaque fois ad d-nernu, ad d-yettban mliḥ, ad d-tettban timeslemt, ad nettaf ziɣen d lbidwinizm i d-ixedmen timeslemt. Ma d-tafeḍ, فلا يرضى حتى يفني تلك القبيلة التي أصابته أو تفنى قبيلته لما خفر من جواره. Ma yesɛa ugur taddart-is akked taddart nniḍen, ur yettuhenna ara le bédouin, ḥala ma yemḥa-tt neɣ ad yemmet netta. Ayagi ad t-nettwali di Ɣazza s yisem n timeslemt. Ɣur-k awal a gma Karim. Diɣen ad s-iniɣ i Leqran d lekdeb, azul fell-ak, a Ḥmay. Azul. Azul. Nekk ad commencer avec Amine. Par rapport à wayen i yeḍran, c'est juste pour clarifier. Ça veut dire yiwen ma yella zdat-k yeɣleḍ, neɣ ur tefhimeḍ ara, neɣ netta ur d-yessefham ara d acu d-yenna. C'est logique. Ad tḥebseḍ bac justement, pour juste clarifier les choses. Ce n'est pas un problème de personne. Donc, juste pour clarifier, même netta, justement, ma yella iwala belli c'est possible neɣleḍ akkit, nekk j'aimerais bien ma ɣelṭeɣ, iwala ad d-iḥbes, ad d-yini, pour me rendre compte, c'est tout. Pour rectifier, ma yella ayen yebɣa ad d-yini, au moins, ad d-ibin, soit bɣa ad d-yini un neɣ zéro. C'est tout. C'est un peu binaire, quoi, la question. C'est tout. Donc, c'est un problème d'éthique sur rien, Amine, d'accord ? Donc, mi k-id-ḥebseɣ akken, c'est juste pour que toi, tu utilises les bons mots, allez, peut-être t'améliorer quand tu veux dire quelque chose, à se trancher, tu vois. C'est tout, c'est dans ce sens-là. Par contre, ma nehder, par exemple, sur le côté le bédouinisme, daɛni, tella tneslemt, tella l'influence daɛni, les produits n tneslemt, ça veut dire, ma nḥeẓẓer les films i ttferriǧen Leqbayel, les films maṣer, les films waɛraben, le côté algérien, l'influence la télévision, l'influence lwizarat ccu'un diniya, l'influence la culture akk i t-id-wwin akk i tezzayrit-agi. Wa d ssen kan, c'est des consommateurs sans pitié. C'est-à-dire, gnen deg uḍarf, gnen deg uḍarf. Après, ad yeqqar, après, en fait, c'est une façon de se déresponsabiliser. Ça veut dire, tu sais, consommer kullec, tout, tout, tout ce qui vient de la télévision, les films égyptiens, les films maṣer, les films turcs, les dessins animés, mmi-s as-yefka dessin animé, ihedder-d f tneslemt zdaxel, normal. C'est juste bac mmi-s ad yedhu. Tout ça, tout ça, tout ça, après ad yettcetki. C'est ça le bédouinisme. Tout ça, c'est un comportement bédouin. Ça veut dire, yeṭṭalay, yettferrij, mais normal. Bédouin. Une autre forme de bédouinisme, par exemple, Aqbayli yettɛicin deg Fransa, ad yesdifandi tineslemt, ad yesdifandi tamurt tazzayrit. Wagi, c'est le pire des bédouins. Ok, yeɛni que, Le pire des bédouins kabyles que tu peux enfanter. Bla Rebbi, ar jamais ad d-enfantiḍ un bédouin am wagi. Ccɣel netta yerwel deg tmurt, d aqbayli, iɛac lejdud-is ɛacen ddel, kksen-as tutlayt-is, kksen-as kullec, yerwel deg tmurt, yerwel deg l'Algérie, iruḥ ɣer Fransa, yettdifandi tineslemt, yettdifandi tazzayrit. Est-ce qu'il y a pas pire bédouin que bnadem am wagi? Wernu, yettruḥ ɣer lǧameɛ, je sais pas, ma yufa ad iḥeǧǧeb yelli-s, ad iḥeǧǧeb yelli-s, neɣ ad yettɛici d tmeṭṭut ḥiǧabist. Est-ce qu'il y a plus bédouin que celui-là? Ccɣel deg Lezzayer, peut-être s-ad yettwaforsi ciṭuḥ. Yettɛici deg Fransa, neɣ deg Marikan, neɣ dans un pays développé, yerwel deg tmurt, iruḥ ɣer tmurt irebḥen, deg wakken-nni yettdifandi Lezzayer, en même temps yettdifandi tineslemt. Est-ce que yella nnig lbidwa, nnig wannect-agi? Wagi d le top akk, le top akk, le maximum, le top du top du top des bédouins. Voilà. Tanemmirt-nwen. Aql-i ttḥesseɣ. Tanemmirt a Mass Karim. Wagi d aberraḥ n les bédouins, wagi d-nniɣ tura. Yettberriḥ i lbidwin. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Ɣur-k awal ɣef usentel-agi n lbidwinizm, ɣef tneqqiḍin-agi i d-nenna ɣef lbidwinizm, acu twalaḍ kečči? Dɣa, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ d lekdeb, d acu, ma yella tenniḍ d lekdeb, ad nelḥu i wakken ad d-nawi ttbutat, ula d kečči diɣen ilaq ad d-tawiḍ ttbut. Ɣur-k awal, Yansi. Nekkini, yella kan yiwen wawal icuki-yi imi d-yehder tura Homo sapiens. Donc, yenna-yak un Français, un Kabyle qui habite en France n'a pas le droit de défendre son pays. N'a pas le droit, yenna-yak, pour moi, un Kabyle qui habite en France, qui défend son pays, c'est un bédouin, c'est un bédouin. J'aimerais bien savoir depuis quand un Kabyle n'a jamais été un patriote, neɣ yesɛa le patriotisme ɣur-s, neɣ ur ẓriɣ ara de quel point, neɣ de quel côté. Je pense que ce qui dévore, d'abord, d'accord. La prochaine fois, uqbel, quand tu prêtes quelqu'un une parole à quelqu'un, ini-as ma d annect-agi i d-tenniḍ, imi ara ak-d-yini d annect-agi i d-nniɣ, ini-as oui. Je pense ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ. Apparemment kečč d aɛeẓẓug. Deg wasmi k-id-tewwi yemma-k kečč d aɛeẓẓug. D'accord? En plus, teskiddibeḍ. Mačči d annect-agi i d-nniɣ. Tu es un menteur. Tebɣiḍ ad k-d-ɛawdeɣ d acu d-nniɣ? Xaṭi kan tura ad kemmleɣ lehdur-inu, après hḍer-d. Non, non, tettkemmileḍ ara parce que aql-ik xaṭi kan, ma ulac aɣilif, d nekk i mi-d-yefkan la parole, eǧǧ-iyi ad d-hedreɣ, par la suite répondi. Tettkemmileḍ ara. Puisque i d-teqqareḍ yemma-k akkagi, yemma-k akkagi, nekk d tamezwarut. Je t'ai pas manqué de respect. Respecte iman-ik, ma ulac aɣilif. Eh ben, la prochaine fois, d annect-agi i d-tenniḍ, d annect-agi i d-tenniḍ, mot par mot. D kečč i yeskiddiben. D kečč i yeskiddiben. Skiddibeḍ. D kečč i yeskiddiben. Ad iyi-tsuref a Karim, ma yella tessneḍ acu mi qqaren, lukan tessneḍ acu mi qqaren medden respect, baqi ad teǧǧeḍ lɛac ad d-hedren, par la suite ad d-hedreḍ keččini. Ma yella tessneḍ acu d respect, tebɣiḍ la réponse akkagi, ad k-d-répondre akkagi. Teskiddibeḍ. D kečč i yeskiddiben. Non, Yansi, a Karim, i wakken, nekkini nniqal ad k-qqarmeɣ awal a Yansi ɣef temsalt-agi, mais ur nebɣi ad tkemmleḍ, acuɣer? Parce que Karim ayen i d-yenna, ad k-yeqqar aqbayli i irewlen si tmurt-is, ur d-yenni ara aqbayli. Non, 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 mačči akka yebki, non, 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 c'est pas comme ça. Mačči akka. Ɣelq-as amikru n Douglas, ad s-d-ɛawdeɣ d acu d-nniɣ. Après, ma yella lḥaǧa qu'il doit critiquer, ad d-ikritiquer ayen i d-nniɣ. Mačči ayen i yebɣa netta ad d-yini fell-i. Dagi ilaq ad tɛawdem ttṛebeyya. Ruḥ, Mass Karim, ruḥ. Ttṛebeyya n dagla-nwen. Efk-as ad d-yehder, ma ulac aɣilif ma d-hedreɣ, ini-as ad yessusem. Oui, oui, ruḥ ɛiwed-d i wawal-inek, Mass Karim. Puisque thedreḍ-d fell-i, tu as parlé de moi, tu vas assumer ta responsabilité jusqu'à la fin. Soit tu prends les mots que j'ai répétés, sinon, ma thedderc ɛliya. Sinon, tes mensonges, neɣ ta propagande, va aller la voir ailleurs. Tes d-ɛawdeɣ. Un Kabyle qui est forcé de quitter l'Algérie, ikiti tamurt-is parce que yenḥaf, yessidɣaɣen, parce que yettwaḥqar deg Lezzayer, parce que yettwaḥqar deg Lezzayer, parce que iɛac medlul deg Lezzayer, ça veut dire yerwel deg tmurt-is, d tarewla i yerwel. Ça, c'est une. Je l'ai bien exprimé. Celui qui a quitté l'Algérie, il l'a quitté parce qu'il l'a fui tamurt-is, parce que yettwaḥqar, medlul. Wwin-as lḥeqq-is, yettwaḥqar deg lqanun, yettwaḥqar deg kullec. Il a vécu la misère. Yettruḥu yettɛici deg l'étranger, deg Fransa neɣ deg l'Occident neɣ. Plus que ça, une fois deg l'étranger, yettdifandi tineslemt d tezzayrit. Yettdifandi, je l'ai bien dit, kksen-as l'identité-ines. Kksen-as l'identité-ines, kksen-as tutlayt-is, rnan-as yettwaḥqar. Ça veut dire, il n'a aucune considération en Algérie. Yettdifandi tazzayrit. Il défend l'algérianité, il défend l'arabité et l'islam, il défend le système, le gouvernement, il défend l'État algérien, il défend le système. Ur d-nniɣ ara tazzayrit-is. Il défend la dictature algérienne. Tura, ad teffɣeḍ gauche neɣ droite, f wayen i k-d-nniɣ, tfehmeḍ? Wagi, c'est un vrai, vrai bédouin. Ça y est, c'est fini. Vrai bédouin, yernu il va transmettre le bédouinisme-agi i warraw-is. Wagi, y a rien à récupérer deg-s. Ha-t-an d acu d-nniɣ. Ma yella yeɛǧeb-ak, yeɛǧeb-ak. Ma ur k-yeɛǧib ara, si tu déformes un propos deg wayen i d-nniɣ, je suis obligé ad k-id-ḥebseɣ, ad k-d-iniɣ teskiddibeḍ, mačči d annect-agi i d-nniɣ. Ok? Tanemmirt a Mass Karim. Ɣur-k awal, INC, atan yessexsi amikru-ines, Mass Karim. Ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif, akken i tkupiḍ amikru, ur d-hdireɣ ara, tura netta, ma yella, akken il défend la liberté, akken il défend le respect, parce que netta INC, ur k-id-sfehmeɣ tamsalt, ma yella amikru-ines, nekkini ad s-t-nessexsi. I k-yeɛǧeb, muqel bien. Voilà. Ur d-hedder ara ma ulac uɣilif, ur d-hedder ara ma ulac uɣilif. Ur d-hedder ara ma ulac uɣilif. Nebla rubbama hḍeṛ. Ur d-hedder ara ma ulac uɣilif. Parce que ur tezmireḍ ara. Parce que teskiddibeḍ, ur tezmireḍ ara. Non, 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 ula ɣer tkecmeḍ di temsal-agi, Mais c'est grave, hein. Non, non, wali. A Karim, i leɛnaya-k, a Karim. Attends, attends, parce que mais c'est grave, hein. C'est grave, bien sûr. Parce que c'est très grave. Non, non seulement tkupiḍ-iyi, non seulement tkupiḍ-iyi. En plus, tu m'as manqué de respect. En plus, en plus, ad tkecmeḍ iman-ik. INC, i leɛnaya-k, INC, un moment kan. A gma Karim. Non. A Karim, a Karim, bɣiɣ ad k-id-sfehmeɣ tamsalt. Ad yehḍer akken i s-yehwa, dqiqa. On va régler le problème dès le départ. Muqel, rfed lmikru-inek, efk-d tiktiwin-ik ayen i k-yehwan. Parle autant que tu veux. Akka, mais tella yiwet lḥaǧa. Quand tu parles sur les propos d'une personne que tu viens d'entendre, tu es tenu dans la responsabilité de dire ayen i d-yenna. Ur tesdéformiḍ ara les propos. Ma tesdéformiḍ les propos, je te défie, je te défie. Teskiddibeḍ. Akka. Je te défie. Je te défie. Atan tura devant tout le monde. Win i enregistrin, win i enregistrin, ma yella l'autre-agi enregistré le live, ma yella yenregistré-t, ad t-id-yessufeɣ tura. Ma yella ur d-tenniḍ ara belli un Kabyle qui part en France et qui n'a pas le droit de défendre l'Algérie, ad k-d-fkeɣ ayen i k-yehwan. Jamais tenniḍ ya lukan dqiqa, jamais tenniḍ ya lukan dqiqa, ɛawed la preuve. A Karim, a Karim. Ɛawed ɣak-d nekkini nniɣ-ak d acu d-nniɣ. A Karim, a Karim, la deuxième akini. Apparemment tesliḍ-d mal. Ɛawed ɣak-d préciser, sinon teskiddibeḍ jusqu'à preuve du contraire. Et c'est pas la peine de répéter. Tu vois, c'est pas la peine de répéter. Tiktiwin-ik feltamina. C'est pas la peine de, d kečč i d-ikecmen, tenniḍ-iyi-d teskiddibeḍ. D kečč i d-ikecmen, tenniḍ-iyi-d teskiddibeḍ. Teskiddibeḍ, d'accord. D kečč i yeskiddiben parce que tenniḍ-t-id exactement. Wali, INC, ad k-ḥebseɣ le mic-inek, i wakken ad wen-d-sfehmeɣ tamsalt. Kečč i INC, tenniḍ-d belli tu le défies. Nekkini ad rediffusionniɣ d acu d-yenna Karim. Akka, dans les 24 heures-agi, ad d-zziɣ awal n Karim, yakk d wamek i yerrektifya, iɛawed yenna-d awal-ines, yakk d wayen i d-tenniḍ keččini, ad ten-id-serseɣ di tlata-agi, yessen amek igan. D acu, ad d-iban anwa i yellan nekkini, parce que sliɣ-as i Karim acu ad d-yeqqar. Tɣelṭeḍ di temsalt-agi, diɣ tettalaseḍ deg-i tamsalt, a winat, INC. Tura ad d-thedreḍ, ad s-d-terreḍ i Karim, parce que tura atan yezzi-d d acu i d awal-ines i d-yenna. Ad s-d-terreḍ ɣef wawal-ines. Ma yella tessufɣeḍ awal-ines ɣer lekdeb neɣ winat, ad k-ssexsiɣ, winat, le mic-inek. Diɣen ilaq ad yeqqim le respect. Wagi tura d srid-inu. Ad yeqqim le respect, ḥemmleɣ sin ad ilin heddren, ad ttrespektin wiyaḍ. Hatan, d acu ak-id-ssutreɣ, INC. Gma-tneɣ Karim, ssarameɣ diɣen ad tpasyantiḍ, ad yekfu awal-ines, INC. Parce que mu yekfi ara awal-ines, ad k-ssexsiɣ le mic ḥala ma yekfa, i wakken ad d-iban anda yecceḍ, anda ur yecciḍ ara, anda yezleg, anda ur yezlig ara. Ɣur-k awal, INC. Y a pas de souci, nekkini j'accepte. Y a aucun problème. Même ɣef le respect, ma d-rediffuziḍ le live-inek, wali d anwa qui a manqué de respect i wayeḍ. Enfin, je le défie encore sur la question. INC, tura tebɣiḍ ad d-rediffuziɣ ayen yeḍran, ad t-id-rreɣ. Iwakken ad d-iban. Non, bac ad d-nernu même la question-agi, le respect. Parce que nekk mi d-kecmeɣ, kecmeɣ-d hedreɣ-d normal. D netta i d-ikecmen, yenna-yak akka, tihin, keččini akka, keččini akka, keččini akka. La définition, le respect. La définition, le respect, c'est personnel. Kečč tettwaliḍ lḥaǧa, c'est un manque de respect, nekk ttwaliɣ c'est pas un manque de respect. Ah, wala ya ḥbibi. Dagi tkecmeḍ deg la morale. Ah, wala ya ḥbibi. La morale. Tessneḍ d acu d le respect. Le respect, c'est international, mačči personnel. Ad k-sefḍeɣ d acu d le respect. Le respect, le respect, c'est l'international. Ur ttprojetti ara l'ignorance n dagi sur les autres. Ah, l'ignorance, d win i yessnen ara d acu d le respect d l'ignorance. Donc, le respect, je vais te le redire. Le respect, la définition, le respect dans un débat, dans un débat. La définition, le respect, ce n'est pas la morale. C'est la morale dagi. Déjà, le respect, le premier point dans un débat, c'est de respecter ton parole. Uɣal maintenant, uɣal lhedra-nni kan tura, ɛawdeɣ-ak d acu d-nniɣ. Si chose à dire, ad teffɣeḍ deg virage, f lḥaǧa, ad k-id-ḥebseɣ. Ad k-d-iniɣ mačči d acu i k-id-nniɣ. D'accord, c'est comme ça. À partir d'aujourd'hui, c'est comme ça. Quand tu parles sur quelqu'un, ad d-tiniḍ sliɣ-ak-d d acu d-tenniḍ. Ad s-tiniḍ, la personne, ad s-tiniḍ, écoute, je viens d'entendre ça, ça, ça. Est-ce que c'est ça, oui ou non ? Nekkini nniɣ-ak-d mot par mot, nniɣ-ak-d mot par mot d acu i sliɣ, acu sliɣ s uqemmuc-ik. Nniɣ-ak-d mot par mot d acu sliɣ s uqemmuc-ik. Nniɣ-ak-d c'est faux. C'est pas faux. Ah, donc d acu, parce que d acu i tebɣiḍ keččini. En fait, tu n'es pas là parce que... Sli-d, sli-d d acu ak-d-iniɣ. Sli-d d acu ak-d-iniɣ bac ad ṣubbeɣ direct. Parce que les gens keččini, les gens keččini, dépassiɣ-ten, ttɛeddiɣ-ten d aɛeddi. Ad k-sḥefḍeɣ deg ddunit. Ttɛeddiɣ-ten d aɛeddi. La prochaine fois. La prochaine fois, la prochaine fois, bac ad k-sḥefḍeɣ acu ma qqaren medden respect, le respect, le respect dans un débat, le respect dans un débat, c'est déjà de respecter ma ihedder wayeḍ-nni. Déjà de respecter le temps de parole de chacun. Tagi déjà ur tt-tessineḍ ara même pas. Donc ilaq ad tt-tḥefḍeḍ. On n'est pas dans une dictature.